Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, betemuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula, rami banar kita lah. Nah, sore Ahad kemarian ngini, kena kita nang kaya rajin jua nih. Bujur. Kita membahas habar-habar nang terjadi di semingguan ini di banua kita. Nah, pokoknya kita rangkum dalam edisi hari ini gasan buhan pian seberataan. Bujur banar. Nah, selain kita membawakan habar gasan buhan pian kula seberataan lah, kita jua nanti ada sesi bepandiran santai lawan narasumber nang luar biasa jua. Inggih. Hari ini kita handak membahas mengenai bacuur urang Banjar, Lydia. Ah, biar kita tahu asal usul urang Banjar tuh tadi lah. Bujur. Nah, gasan buhan pian nang handak tahu kaya apa selengkapnya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, nang kaya tadi kita sambat, kita menghabarakan habar nang terjadi, ya. Habis itu jua kita mengundang narasumber kita bacuuran tentang urang Banjar. Tapi sebelum itulah, kita nih masuk di hawa-hawa nang menyenangakan akhir tahun, masa-masa liburan dan Nataru, ya lo lah. 2025. Nah, ini jua berkaitan lawan momen nang semalam lah, Nataru 2025, Lydia, habar pertama ini. Inggih, inggih. Nah, habar penambayan ini, Lydia lah, lawan kula seberataan lah, ada habar mengenai aktivis gereja nang jua seniman, Lydia ai. Nah, jadi Robert Hendra Sulu itu memaknai Natal 2025 dengan sumangat solidaritas kemanusiaan. Nah, hal ngini bapangkal matan musibah wan bencana alam nang terjadi seperti di Sumatera wan jua di Aceh, Lydia ai. Jadi harus solid kita seberataan, ya. Bujur banar. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian seberataan. 25 Desember, umat Kristiani merayakan Natal bersamaan. Natal 2025 menjadi mumin penting nang sarat lawan nilai wan pasan kemanusiaan. Menurut aktivis gereja nang jua seniman Robert Hendra Sulu, Natal tahun ini panting dalam memaknai nilai-nilai kemanusiaan di tangah bencana alam nang terjadi di sejumlah dairah, di antaranya di Aceh, Sumatera Barat, wan Sumatera Utara. Menurutnya, Natal tahun ngini jua bermakna supaya menguatakan solidaritas wan nilai kemanusiaan supaya peduli wan sesama. Sementara ngitu, Natal di sejumlah gereja di Banjarmasin balangsung lancar. Gasan kegiatan peribadatan di Gereja GPIB Maranatha wan Katedral Banjarmasin. Nah, kula-kula berataan, kita masuk ke habar nang kedua, nang di mana habar ini sama jua seputar peringatan Nataru jua, cuman di sini di bandara. Nah, ujar habarnya ini, di bandara ini ada kenaikan lah penumpang tuh jadi sebesar 2%. Nah, gara-gara ada kenaikan penumpang itu tadi lah kapasitasnya, habis itu di bandara tuh ada posko Natarunya. Kaya itu lah nih lawan kula-kula berataan. Nah, berita nang selanjutnya kan nang kaya apa garang, asik kita itihi bersamaan kita. Libur Natal 2025 wan Tahun Baru 2026, serta persiapan menyambut jemaah sekumpul di pengajian rutin momen 5 Rajab, pihak otoritas Bandara Internasional Syamsudinur mengoperasiakan posko terpadu Nataru. Langkah ini diambil gasan memastiakan kelancaran, keamanan, wan kenyamanan arus penumpang selawas masa liburan panjang ngini. Posko terpadu ngini melibatakan bamacam pemangku kepentingan, termasuk TNI Polri, SAR, Airnav, sampai BMKG. Keberadaan posko ngini bertujuan gasan menyediakan kebutuhan data nang akurat gasan penumpang, memberiakan layanan informasi wan bantuan gasan penumpang nang memerluakan, serta mempercepat koordinasi antar instansi lamun terjadi kendala di lapangan. General Manager PT Angkasa Pura Indonesia Bandara Internasional Syamsudinur, Stefanus Milyaswardana, mengatakan, wayahini kenaikan penumpang masih di angka 2%. Sampai wayahini, rata-rata harian penumpang masih di angka 9.000 ikung. Pihaknya memperkirakan puncak arus keberangkatan terjadi 24 Desember, wan pembulikannya di 3 Januari 2026. Terkait permintaan penerbangan tambahan atau extra flight, sampai wayahini pihak bandara mencatat hanyar ada satu maskapai dengan tujuan Surabaya. Posko terpadu Nataru ngini beroperasi memberikan pelayanan sampai tanggal 4 Januari 2026. Nah, kula sabarataan, habar nang berikutnya ini, kalau tadi di bandara, Lydia lah, nah kali ini habar nang ketiga ini kita beralih ke pelabuhan. Oh. Nah, jua habarnya, kula sabarataan lah, ini penumpang di Pelabuhan Trisakti Banjarmasin itu diperkirakan menaik jua, Lydia. Nah, sekitar 8 persen pada libur Natal 2025 wan Tahun Baru 2026. Nah, kaya apa habar selengkapnya? Ini dia gasan buhan pian sabarataan. Gasan memperkuat keamanan transportasi laut wan meantisipasi kenaikan penumpang, Kantor Kesyahbandaran wan Otoritas Pelabuhan atawa KSOP Kelas 1 Banjarmasin, Provinsi Kalimantan Selatan, mendiriakan Posko Angkatan Laut Natal 2025 wan Tahun Baru 2026. Rute pelayaran Pelabuhan Trisakti Banjarmasin menuju Pelabuhan Tanjung Perak Surabaya, sebanyak ampat kapal sudah disiagaakan gasan melayani penumpang wan kendaraan. Tunggal ikungan kapal Dharma Rucita 1 lawan kapasitas 663 ikung penumpang wan 70 kendaraan. Dharma Kartika 2 kapasitas 762 ikung penumpang wan 100 kendaraan. Mila Utama kapasitas 420 ikung penumpang wan 115 kendaraan, serta kapal Haida lawan kapasitas 416 ikung penumpang wan kendaraan. Kepala KSOP Kelas 1 Banjarmasin, Heri Purwanto, menyampaikan, tahun ini kenaikan jumlah penumpang diperkirakan sampai 8 persen. Kenaikan ngini dipengaruhi mumin liburan Natal wan Tahun Baru nang tapaimbai wan mumintum 5 Rajab. Sebagai langkah antisipasi tajadinya kenaikan penumpang, KSOP sudah menyiapakan sejumlah langkah. Di antaranya meoptimalisasiakan kapasitas armada lawan menyediakan sebuting armada kapal tambahan bekapasitas 55 ikung penumpang. Posko Terpadu Angkutan Laut Natal tahun 2025 wan Tahun Baru 2026 nang beoperasi tanggal 18 Desember 2025 sampai 5 Januari 2026. Lawan melibatakan 10 instansi pemerintah wan satu stakeholder nang bersinergi lawan sejumlah total 122 ikung personil. Kula sabarataan, sudah tiga berita kita habarakan gasan buhan pian, Lydia lah. Nah, setelah ini masih ada banyak berita yang bagus-bagus jua gasan buhan pian. Jadi gasan buhan pian yang penasaran, tetap belawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kain tenun Pagatan. Lukisan indah dari jemari para pengrajin menyimpan cerita zaman dalam setiap benangnya. Setiap motif yang tercipta adalah bisikan sejarah, merangkai kebudayaan yang tak lekang oleh waktu. Keindahannya tak hanya terletak pada warnanya, tetapi pada jalinan makna yang mengalir dengan lembut di setiap helaian, menghubungkan masa lalu dan masa kini. Dulu saya hanya bermimpi untuk bisa bersekolah. Saya sudah putus asa mau sekolah apa gimana ya. Bapak saya udah ngomong nggak usah sekolah aja, tapi guru saya menawarkan untuk di sini. Terus saya tertarik jadi masuk sini. Rasa empati kita sebagai guru ke anak-anak itu semakin besar, bahwa di sekitar kita masih banyak anak-anak yang tidak bisa menikmati bangku pendidikan SMA, sehingga kita bersemangat menghantarkan mereka untuk mencapai keberhasilan yang lebih dari orang tua mereka dengan menempuh pendidikan di sekolah rakyat menengah atas. Sekolah rakyat adalah rumah harapan bagi anak-anak kita dari keluarga yang tidak mampu. Mari kita jadikan sekolah rakyat sebagai gerakan kebangkitan wong cilik yang memutus rantai kemiskinan dan membuka jalan menuju Indonesia Emas 2045. Terima kasih Bapak Presiden, saya bisa bersekolah dengan gratis, nyaman, dan menyenangkan. Yang penting harus belajar semuanya. Ya, belajar dengan baik, keras, cinta tanah air, cinta negara. Sekolah Rakyat membantu kami mencerdaskan anak bangsa. Generasi sehat menuju Indonesia Emas. Terima kasih, Pak Presiden. Nah, kula seberataan masih lawan bubuhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kita masih mahabarakan info gasan buhan pian kula ai. Info apa lagi, Lydia? Nah, di sini infonya info kurang nyaman pang. Nah, hitungannya jadi kita nih infonya datang dari Hulu Sungai Tengah. Nang di mana di Hulu Sungai Tengah nih ada angin puting beliung lah nih ai. Jadi habarnya di sini lah angin puting beliungnya nih menampuh 43 rumah desa di Sungai Buluh. Wah, banyaknya. Nah, jadi gara-gara itulah pemerintah nih memberi bantuan jua duit gasan perbaikan. Nah, kayak apa habarnya lah? Kula-kula lah kita itih bersamaan gasan buhan pian berataan. Angin puting beliung menampuh rumah warga di Desa Sungai Buluh, Kecamatan Labuan Amas Utara, Kabupaten Hulu Sungai Tengah, Provinsi Kalimantan Selatan. Musibah ngini mengakibatkan 43 rumah rusak. Ada nang rusak sedikit haja wan ada nang rusaknya sing banyakan, serta sawat maulah mati listrik saharian. Kepala Desa Sungai Buluh, Bapa Suryani, mamadahakan, angin puting beliung ngini wayah Jumahat 19 Desember, sekitar jam 11 malam. Meskipun rumahnya rusakan, warga tatap badiam di rumah. Pahadangan ngini menutupi atap rumahnya lawan terpal. Salain ngitu, pemerintah daerah Hulu Sungai Tengah hancap mencatati wan memberi sembako lawan warga yang kena musibah. Bupati Hulu Sungai Tengah, Bapa Samsul Rijal, jua memastiakan buhan nang kana musibah pacangan dapat bantuan duit kada sama, mulai 2,5 juta sampai 15 juta, gasan perbaikan imbah musibah angin puting beliung. Berdasarkan data BPBD di situ, musibah angin puting beliung ini jua menampuh 14 rumah di daerah Kecamatan Pandawan. Selain itu, sepalih warga sudah membaiki rumahnya sorangan. Nah, kula seberataan kita lanjut ke habar nang berikutnya. Ada habar mengenai ini, Lydia lah, imbah berpuluh-puluh tahun nih ya berdiam di rumah nang kada layak. Jadi warga Banjarmasin Tengah itu Arbayah wan jua Rosdiana, Lydia lah, akhirnya kawa bahinak nyaman habarnya. Kenapa tuh? Marga ini kula seberataan lah, buhannya ini kada perlu lagi nih diselimuti khawatir karena sudah dapat, apa namanya, menjadi penerima manfaat program rehabilitasi rumah gratis dari Dinas Sosial Kota Banjarmasin. Alhamdulillah, himung mendangar. Himung kawa bahinak nyaman ya kalau. Jadi habar selengkapnya gasan buhan pian seberataan. Rasa sedih wan himung bacampur nampak matan muha Acil Arbayah, saurang penerima bantuan kagiatan perbaikan rumah buruk wan jabuk Dinas Sosial Kota Banjarmasin. Imbah bapuluh tahun mandiami rumah nang jabuk, wahini Acil binian baumur 56 tahun ngini kada takutan lawan kaadaan rumah sidin. Maskipun sidin musti merelaakan tabungan sidin sabanyak 7 juta hasil bagawi kada tentu gasan ongkos tambahan perbaikan. Sidin bapadah basyukur banar rumah baukuran 3 kali 5 meter ngini kawa diganti sabarataan lawan nang hanyar. Marga rumahnya nang dahulu jabukan bahabis. Hal kaya ngitu jua dirasaakan Acil Rosdiana, penerima bantuan lainnya. Wayah ini, binian baumur 50 tahun ngini merasa lebih tenang imbah rumah sidin dibaiki. Sebelum ngitu, keadaan rumah sidin jabuk wan banyak miris amun hujan. Maulah sidin takutan tautama wayah cuaca nang kada baik. Kegiatan perbaikan rumah jabuk ngini baasal matan duit parubahan tahun 2025. Saikung kepala keluarga menerima bantuan labih kurang 35 juta dan seberataan digunakan gasan membaiki rumah lawan pengawasan wan tanggung jawab sesuai peraturan. Akibat pengurangan wan balara, tahun ngini jumlah rumah jabuk nang dibaiki Dinas Sosial bakurang jadi 29 uting rumah. Sedangkan tahun semalam ada 88 buting. Meskipun kaya ngitu, wayah tahun dihadap Dinas Sosial Kota Banjarmasin barancana ada penambahan sejumlah penerima bantuan supaya warga kawa merasaakan rumah nang baik, aman, wan sehat. Nah, kula-kula berataan, kita masih hawa-hawa akhir tahun. Bujur, dan di mana urang banyak liburan, sekalinya agen travel nih terasai jua. Kenapa? Karena banyak urang jua nang menukar tiket gasan bepiknik tuh lewat agen travel, ujarnya. Rami jadinya. Inggih, bujur. Cuman ujarnya lah, ujar bubuhan agen travel nih, kadada jauh perbedaan pang dari nang tahun tadi lawan nang tahun ini. Banyak urang yang memakai apa sih jasa buhannya tuh nah. Jadi nang kaya apa habarnya gasan buhan pian berataan. Penjualan tiket kapal terbang di agen piknik wan travel kelihatan mulai bebanyak. Hal ngini marga ada aturan pengurangan haraga tiket matan pamarintah nang menyiapakan pilihan haraga khusus gasan masyarakat nang handak betulakan selawas perayaan sekolah serta perayaan Natal wan Tahun Baru. Meskipun bebanyak, penjualan tahun ngini dianggap kada sebanyak tahun semalam. Amun tahun semalam tiket kapal terbang parak tanggal 24, 25 Desember sudah habis payu, tahun ngini tiketnya masih ada. Seorang ampun agen piknik wan travel di Banjarmasin, Ibu Normina bapadah, pemesanan tahun ngini bedikit ditanding tahun semalam. Sidin baharap supaya kainanya kerja sama antara travel lawan pamarintah melalui Dinas Pariwisata kawa tarus babagus. Wayah ngini gasan piknik dalam negeri, tujuan nang paling dikatujui ialah Yogyakarta, Bali, wan Semarang. Sedangkan gasan ke luar negeri ialah Malaysia nang jadi tujuan utama. Apalagi ada penerbangan langsung Banjarmasin ke Kuala Lumpur lawan haraga tiket nang tamurah. Nah, kula-kula berataan nang kaya rajin jua habis ini lah nih lah ada nang handak lalu satumat ah nang kaya rajin. Jadi kula-kula berataan jangan kemana-mana, tonton terus kita karena kita kena mahabarakan habar-habar. Habis itu kita maundang bacuuran nih tadi lah tentang urang Banjar. Jadi jangan kemana-mana kula lah, tetap tonton terus Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Pemenuhan gizi dalam masa pertumbuhan anak menjadi salah satu syarat mutlak membangun generasi unggul sebagai fondasi Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis yang digagas Presiden Prabowo Subianto merupakan langkah konkret pemerintah untuk mendongkrak kualitas sumber daya manusia menuju Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis memastikan setiap anak mendapatkan akses terhadap makanan bergizi dan memiliki kesempatan tumbuh sehat serta cerdas. Ditargetkan ada 82,9 juta penerima manfaat program makan bergizi gratis, terdiri dari anak-anak, ibu hamil, dan ibu menyusui. Makan bergizi gratis, ciptakan generasi unggul untuk Indonesia Emas 2045. Selamat datang di Kalimantan nan kaya. Sebuah tanah idaman yang indah bagai permata khatulistiwa. Mari kita mengenal karya seni yang melambangkan keelokan. Beberapa batu yang ada sedikit sugestinya, pertama itu berlian untuk kesucian, yang kedua itu batu akik untuk kesehatan, yang ketiga jamrud kebijaksanaan, yang empat batu safir itu kemakmuran, rubi merah delima itu keagungan. Perhiasan yang tidak hanya memperindah penampilan, namun ia juga menghubungkan kita dengan akar budaya. Setiap sentuhan detail mencerminkan warisan dan tradisi kita. Hasil batu permata Martapura mempunyai ciri khas dan identitas tersendiri hasil tambang dari tanah Borneo, sehingga sangat dicintai oleh para turis domestik maupun mancanegara. Permata Borneo adalah bukti kekayaan ragam budaya. Mutu manikam, kilau tradisi, cinta negeri. Nah, kula-kula berataan masih lawan ulun, lawan Lani di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Jadi kula-kula berataan, terima kasih banyak lah masih menonton Habar Banua. Kita bersamaan mendengarakan apa garang habar-habar nang terjadi. Nah, habar nang selanjutnya apa tuh, Lani? Nah, habar nang selanjutnya ini kula seberataan lah ada habar mengenai wayah sing ramian pasar kula seberataan lah ada nang bejuang hidup bahipan haja. Nah, jadi karung bawang jadi usaha buhan buruh angkut. Lawan tenaga wan kecangkalan buhannya Lydia lah tu menyambung hidup gasan keluarga, karung bawang jadi saksi gawian barat buhannya ngitu Lydia ai. Nah, kaya apa habar selengkapnya? Ini dia gasan buhan pian seberataan. Karung bawang habang, bawang putih, wan bawang bombay tasusun simpun di buncu pasar. Ulih sepilih urang, ngini hanyalah barang dagangan. Tapi, gasan bubuhan buruh angkut, karung ini ialah penyawaan hidup. Saban hari, matan susubuhan, bubuhannya sudah siap maangkat karung bawang nang baratnya puluhan kilo, matan trak ka toko padagang, matan toko ka gudang. Sabarataan digawi pakai awak, kadada alat bantu. Lawan lingkangan panjang wan hancap bubuhannya bagawi. Meskipun upahnya kada banyak, tagal cukup gasan kaparluan keluarga sahari-hari lawan jadi harapan anak wan bini di rumah. Gasan buhan buruh angkut, gawian ngini kada mangganang waktu. Panas, hujan, malahan wayah kada nyaman awak, buhannya tatap bagawi. Gawian babahaya wan tenaga awak jadi poko bagawi. Nang kaya Paman Udin, nang sudah baumur 61 tahun, nang sudah manyatu lawan bau wan kulit bawang. Sidin sudah maudak gawian ngini labih kurang 35 tahun, mulai upah 200 sampai wayahini 5.000 sakarungnya. Upah ngitulah nang jadi panyambung hidup Paman Udin wan kaluarga sampai kawa manyakulahakan anak-anak sidin. Di balik haraga bawang nang kada manatap, ada puluhan wan parjuangan bubuhan buruh angkut nang jarang taitihi. Bubuhannya ialah model kekuatan masyarakat biasa dalam kehidupan nang sasar basakit. Nah, kula-kula berataan, habar nang selanjutnya ini perihal peringatan Hari Urang Cacat Sadunia. Nah, jadi di sini habarnya lah, dalam peringatan hari inilah puluhan anak penyandang cacat umpat pameran, habis itunya memakai kain khas Kalimantan Selatan, kain sasirangan. Nah, habis itu jua selain memakai itu tadi lah kain sasirangan, tu jua batujuan gasan memaduhi, memadahi, han, memaduhi jar, memadahi apa garang kahandak bubuhannya nih, kaya itu gasan memperingati harinya itu tadi. Nang kaya apa habarnya lah kula-kula berataan, kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Gasan menunjukakan rasa percaya diri bubuhannya di hadapan urang banyak, nampak buhannya basamangat banar tampil. Saikung-saikung anak cacat bajalan di atas panggung kelas model di Banjarbaru, menampilakan pakaian sirangan lawan kurihing wan gaya. Ketua Pusat Informasi wan Kegiatan Persatuan Orang Tua Anak wan Cacat Kalimantan Selatan atawa disingkat PIKPOTADS Kalsel, Bapak Sigit Bayu Adi mamadahakan, peringatan Hari Urang Cacat Dunia ngini membuktiakan bahwa kekurangan kada lagi penghalang gasan bakarya wan maju. Jadinya saban urang baisi kabisaan nang sama gasan maju. Sidin baharap supaya masyarakat mau menerima wan membari kesempatan lawan buhan cacat gasan umpat dalam bamacam-macam gawian. Kegiatan ngini batambah rami wayah buhan anak cacat jua umpat manampilakan bakat buhannya. Kada hanya pameran, acara ngini jua ada wayah buhan anak cacat maunjuk kembang lawan kuitannya sorang-sorang. Nah, kula seberataan, selanjutnya ini habar nang berikutnya gasan buhan pian seberataan, Lydia lah. Ada habar mengenai pameran pedagang halus ini ya. Nah, jadi pameran pedagang halus diadakan di Desa Pekauman Ulu lawan menyiapakan 20 wadah pedagang daerah sorang nang banyak buhan binian balakian, Lydia ai. Nah, jadilah kegiatan ngini jadi usaha menghasilkan ulahan hanyar sekaligus menambah penghasilan masyarakat desa di sana. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian seberataan. Pameran dagangan halus diadakan di Desa Pekauman Ulu lawan manyiapakan 20 wadah gasan pedagang di sana. Kegiatan ngini wadah manampaiakan sekaligus wadah mengganalakan hasil ulahan masyarakat desa. Nang pambanyaknya pedagang di Desa Pekauman Ulu ialah buhan bibinian balakian. Wayah pameran ngini ditampaiakan bamacam wadai hasil usaha rumahan, nang kaya wadai kampung lawan bamacam makanan Banjar. Pameran pedagang halus Desa Pakauman Ulu diadaakan gasan membantu usaha masyarakat lawan manambah penghasilan masyarakat. Selain pameran makanan hasil ulahan saurang, acara ngini jua maadaakan adu mamasak wadai nang bahannya waluh. Kegiatan ngini diharapakan kawa membantu bubuhan pedagang tatarusan baidabul dalam maulah wadai wan makanan lainnya. Pameran pedagang halus Desa Pakauman Ulu ngini nang panambaian diadaakan, pacangan diadaakan saban bulan, gasan mambari kasampatan manampaiakan hasil ulahan buhan pedagang tatarusan. Ada 20 pedagang halus umpat pameran ngini nang sabarataan baasal matan Desa Pakauman Ulu, nang sabujurnya sudah lawas baulah wan bajualan bamamacam wadai. Nah, kula sabarataan, sudah kita menyampaikan habar gasan buhan pian sabarataan di edisi kali ini, Lydia lah. Setelah ini kita handak bapanderan lawan seorang narasumber kita. Dia ini, sidin ini seorang antropolog ULM di Banua, Lydia lah. Kita handak membahas mengenai bacuur urang Banjar. Nah, kaya apa keseruannya lawan keramiannya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Selamat datang di Kalimantan nan kaya. Sebuah tanah idaman yang indah bagai permata khatulistiwa. Mari kita mengenal karya seni yang melambangkan keelokan. Beberapa batu yang ada sedikit sugestinya, pertama itu berlian untuk kesucian, yang kedua itu batu akik untuk kesehatan, yang ketiga jamrud kebijaksanaan, yang empat batu safir itu kemakmuran, rubi merah delima itu keagungan. Perhiasan yang tidak hanya memperindah penampilan, namun ia juga menghubungkan kita dengan akar budaya. Setiap sentuhan detail mencerminkan warisan dan tradisi kita. Hasil batu permata Martapura mempunyai ciri khas dan identitas tersendiri hasil tambang dari tanah Borneo, sehingga sangat dicintai oleh para turis domestik maupun mancanegara. Permata Borneo adalah bukti kekayaan ragam budaya. Mutu Manikam, kilau tradisi cinta negeri. Di jantung Borneo, terhampar sebuah permata tersembunyi. Kalimantan Selatan, sebuah harta yang tak ternilai, anugerah yang harus kita jaga bersama. Karena keindahan ini rapuh, dan mereka bergantung pada kita. Nah, kula-kula berataan, kita masuk ke sesi nang kita tunggu-tunggu lah. Bujur banar. Di mana kena kita menghadirkan narasumber, nang di mana kita kena membahas soal bacuur urang Banjar. Nah, kita handak membahas soal bacuur urang Banjar lawan salah seorang antropolog ULM di Banua, Lydia lah. Nggih. Nah, beliau adalah Kakak Arif Rahman Hakim. Sudah hadir lawan buhan kita, kula sabarataan lah. Ini dia. Kak Rahman, kaya apa habar pian? Alhamdulillah, baik pun, pian kaya apa jua habarnya? Alhamdulillah, sehat. Kak Arif kah, Kak Rahman kah panggilannya? Mun orang mangiaunya Arif ja. Arif. Arif, ya. Oke, Arif. Kak Arif lah. Kiauan akrabnya. Kiauan akrabnya Arif aja. Kalau kita kisah akrab kayaknya. SKSD. Nah, Kak Arif, ini kan kita membahas soal bacuur urang Banjar lah. Tapi sebelum kita membahas lawan orang masalah urang Banjarnya, kira-kira bacuur ini apa gerang kah maknanya menurut pian, Kak? Nah, bacuur ini kan istilah Banjar lo. Inggih, ya. Biasanya istilah Banjar ini manjalasakan tentang kita tuh batamuan, habis itu kita bakumpulan, ini bapandiran, itu ngarannya bacuur. Bacuur itu singkatnya mungkin berbagi informasi lah. Nah, berbagi informasi. Mungkin manggosip tuh bisa bilang mancuur jua lah, karena kan bapandiran-bapandiran aja tentang diskusi. Nah, itu bacuur, istilah Banjar tuh bacuur. Oh, itu bacuur. Nah, habis itu tadi kan bacuur itu salah satu bagian budaya dari bahasa Banjar kaya itu lah. Ulun aku takun dulu asal usul, asal muasalnya urang Banjar ini nah kaya apa garang kisahnya. Jadi kita nih disambat urang Banjar. Orang Banjar itu kan panjang kisahnya lah. Nggih. Nah, misalkan kita membaca ada buku namanya Hikayat Banjar. Biasanya yang umum orang berkisah tentang Hikayat Banjar. Hikayat Banjar itu ada kisah Ampu Jatmika, pernah lah buhan pian mendangar? Pernah. Ampu Jatmika. Oh, iya, iya, pernah, pernah. Inya datang dari negeri Keling tuh, kemudian inya itu mendirikan sebuah kerajaan namanya Nagara Dipa. Nah, inggih. Nagara Dipa, Candi Agung di Amuntai lah. Iya, iya. Candi Agung di Amuntai itu. Nah, habisnya meninggal itu, kemudian dia menyuruh anaknya, anaknya itu ada ngarannya Lambung Mangkurat sama Ampu Mandastana. Oh, patih. Nah, Lambung Mangkurat, Ampu Mandastana itu disuruh mencari raja yang sah. Lalu kemudian Ampu Mandastana tuh inya batapa ke gunung, Lambung Mangkurat batapa ke sungai. Lalu di situ muncul tatamu lawan Putri Junjung Buih. Nah, Putri Junjung Buih tatamu, Putri Junjung Buih lalu dikawinkan lawan anak Majapahit namanya Pangeran Suryanata. Nah, biasanya Putri Junjung Buih lawan Pangeran Suryanata ini jadi silsilahnya orang Banjar lo. Misalkan Kerajaan Banjar biasanya silsilahnya ke sana. Nah, lalu lambat perjalanannya waktu, Nagara Dipa ini kan lokasinya di Amuntai. Lalu kemudian ada pernikahan antara anak dan ibu. Waktu itu Putri Kalungsu menikah sama anaknya. Itu udah beberapa masa pergantian lah. Nah, pada saat itu karena merasa Nagara Dipa kehilangan tuah, lalu kemudian dihilirkan ke Nagara sekarang. Lalu kemudian lahirlah kerajaan baru namanya Nagara Daha. Nah, Nagara Daha itu setelah lahir Nagara Daha, kemudian beberapa kali pemimpin sampai kemudian di masa terakhir itu ada perebutan tahta. Perebutan tahta, Pangeran Samudra, Pangeran Samudra itu dia diwariskan sebagai raja yang sah, kemudian dia diasingkan ke hilir Sungai Barito. Diasingkan, lalu kemudian ditemukan oleh Patih Masih, lalu kemudian dibawa di Kampung Banjar. Kampung dulu ada nama Kampung Banjar. Lalu di sana kemudian dia diangkat sebagai raja Kampung Banjar. Nah, lalu Pangeran Samudra ini sama Patih Masih itu kemudian dia menyerang Pangeran Temenggung ke Nagara Daha. Lalu kemudian setelah itu Nagara Daha kalah, menyerahkan tahta, dan tahta itu kemudian dibawa ke hilir, lalu lahirlah namanya Kesultanan Banjar. Oh, itu awal mulanya. Nah, awal mulanya. Inggih. Nah, Kesultanan Banjar itu kemudian Pangeran Samudra berganti nama. Inggih. Namanya menjadi Sultan Suriansah. Karena pada waktu Kerajaan Banjar ini sama Patih Masih dia minta bantuan Demak, ya. Demak kemudian kontrak politiknya kalau membantu masuk Islam. Makanya kemudian ketika perang itu menang, akhirnya kan kontrak politik itu salah satunya membuat Islam, ya, Islam sebagai agama resmi. Nah, lalu kemudian kenapa dinamakan Banjar? Karena kan banyak versi ya. Nggih. Pertama, Banjar itu diambil dari kata Banjar. Banjar itu artinya kampung, ya. Pertama artinya kampung, kedua artinya berjajar-jajar. Karena Kampung Banjar itu kemungkinan lokasinya di wilayah muara Sungai Kuin ya. Pada waktu itu kan rumah-rumah di pinggir sungai berjajar-jajar. Pusatnya tuh kalah. Iya, berbanjar-banjar itu kan berjajar-jajar. Iya. Jadi kampung yang rumahnya berjajar-jajar itu salah satunya Banjar. Ya, kalau di Jawa, kalau di Bali ya, kalau kita misalkan mendengar, pernah mendengar istilah biasanya ada Banjar. Itu di kampung Banjar kan di Bali itu masih terkenal sebagai kampung lah. Nah, di wadah kita bahari kayak gitu jua. Nah, itu versi pertama Banjar. Masinnya dari mana? Nah, ada satu versi mengatakan masinnya itu berasal dari, misalkan karena bahari itu wilayah Kampung Kuin itu kan dekat dengan laut, ya lah. Jadi misalkan musim kemarau banyunya tuh pasang, lalu terasa masin. Makanya kemudian disebutnya Banjarmasin, kampung Banjar yang banyunya masin. Jadi Banjarmasin itu satu versi. Ada versi lain menyebut, menyampaikan Banjarmasin itu lo asalnya dari bandar dan masih. Bandar masih. Bandar tuh kan perdagangan, pelabuhan, bandar dagang. Masih itu dari kata Patih Masih. Nggih. Patih Masih itu kan orang Ngaju nyambatnya Uluh Masih, jadi orang Melayu, Masih itu Melayu. Jadi bandar dari orang Melayu, bandar yang dipimpin oleh orang Melayu lah, gitulah, Patih Bandar, Patih Masih. Nah, dari kata itu ada jua. Nah, tapi ada jua nyambat Banjarmasin itu berasal dari Banjar Masih. Ya lah. Ya, ya. Kalau Banjarmasih berarti Banjar itu kampung, Masihnya itu kampung yang dipimpin oleh Patih Masih. Patih Masih itu kan berarti orang Melayu. Nggih. Kan Patih Masih kan makam sidin lo di makam di Sultan Suriansah itu kan ada. Iya, ada. Salah satu mangkubumi ketika Kerajaan Banjar. Nah, jadi ada banyak versi tentang sejarah asal usul nama Banjar. Dan tahunnya itu kalau nggak salah katanya ketika perang itu menang, hari lahirnya Banjarmasin 26 September, ya, 1926 kalau nggak salah. Makanya kan tahun depan itu satu setengah itu Setengah ya. Abad, nggih. Eh, bukan setengah. Ya, setengah, 500 tahun ya, 500 tahun, setengah milenium. Itu awal mulanya. Ah, itu orang Banjar lawan orang kenapa Banjar. Dinamakan jadi Banjarmasin sekarang ini, wahini ini, Lydia lah. Sejarahnya tuh panjang dan itu juga jadi salah satu alasan kenapa di Banjarmasin, khususnya di wadah kita di Banjar nih, jadi mayoritasnya orang Islam gara-gara ada perjanjian Ada politik perjanjian itulah atau ya, waktu perang tadi kan ada kontrak politiknya. Nggih. Makanya kan ada lagu Anang Ardiansyah itu yang menceritakan itu jua lo, yang lagunya apa judulnya, Pangeran Samudra atau apa. Iya, iya, lah, minta bantuan Demak, Nggih, lalu kemudian kalau manang masuk Islam ya. Nah, itu. Pangeran Raja Buana. Ah, iya, iya, itu yang ahli waris kerajaan Daha. Oh, itu lagu yang fenomenal banget. Ya, Itu mengisahkan sejarahnya juga. Sejarah. Padahal kan kita bisa, kalau hendak belajar sejarah itu kan banyak. Banyak. Melalui lagu itu kan salah satu bentuk bagaimana sejarah itu dikisahkan jua lah. Bujur. Nggih. Kayak itu soalnya, Lydia lah. Wah, Nah, lawan jua nih ada yang mamadahi jua bahari itu ya Banjarmasin ini sebagai pusat perdagangan, Kak Arif lah. Kayak apa tuh, Kak, kisah perdagangan bahari itu orang Banjar di sungai dan bagaimana tuh ceritanya? Kalau perdagangan itu lo, misalkan tadi Ampu Jatmika itu ketika datang, inya itu kastanya tuh kasta wangsa. Wangsa itu kan kasta pedagang lo. Nggih. Dahulu ketika negara Dipa itu berada di Amuntai, pelabuhan dagang itu berada di Muara Rampiau. Muara Rampiau itu Margasari, Tapin. Oh, nggih, tahu ya. Nah, kan ada namanya, ada kampung di situ Marampiau. Marampiau, ya kan. Kalau di naskah itu disebutnya Muara Rampiau, Muara Sungai Rampiau. Nah, habis itu ketika negara Dipa ini pindah ke negara Daha, pelabuhan dagang itu yang di Marampiau dipindahkan ke Muara Bahan. Lalu sekarang tuh Marabahan. Oh, nggih. Ah, Marabahan dipindahkan. Nah, itu. Nah, kalau dulu dasar rame perdagangan, rame banar. Bahkan strategi Pangeran Samudra lawan Patih Masih itu merebut negara di Daha itu, salah satunya adalah merebut Muara Bahan pertama kali. Muara Bahan itu subuh-subuh buhannya bajukungan ke sana lo, habis itu sampai malam Muara Bahan tuh direbut, orang-orang dagang ini dipindahkan ke hilir. Ke hilir itu dipindahkan ke Kampung Banjar. Lalu kemudian makanya di Kampung Banjar tuh rame jadi perdagangan Banjarmasin. Nggih. Nah, itu zaman dulu itu sudah orang-orang Nusantara, orang Makassar, orang ya orang Jawa, orang mana-mana, orang Cina, orang itu, orang Arab itu sudah zaman dulu di tempat kita. Karena apalagi misalkan zaman bahari itu kan perdagangan hasil bumi lo. Orang Banjar kan hasil terkenalnya hasil bumi. Habis itu hasil hutan itu terkenal sekali. Misalkan sarang burung, lilin, Nggih, ya. itu banyak rotan. Oh, nggih, nggih, nggih. Habis itu masuk era sahang. Nah, sahang lo, sahang itu banyak banar. Sahang itu kan lada, Nggih, nggih. lada hitam. Nah, itu rami banar di wadah kita nih perdagangan. Itu bahari, Lydia lah. Seganal itu berarti, makanya hitungannya gara-gara sejarah itu Banjarmasin ini jadi pusat perdagangan kayak itu karena pas di tengah-tengah kayak itulah kalah. Nah. Dan salah satunya karena kita juga kan sungai lo. Nggih, ya. Orang Banjar itu kan terkenal sebagai orang sungai. Nah, orang sungai ini karenanya hidup di sungai, sungai itu berarti beda dengan orang gunung. Gunung itu kan jauh ya. Bila sungai ini kan berarti apalagi wilayah Kuala, kita kan terkenal ya ada Banjar Hulu, Banjar Kuala. Nggih. Wilayah Kuala ini kan dekat lawan laut lo. Nah, karenanya parak lawan laut, berarti kan perdagangan itu pasti di wilayah-wilayah pesisir. Nggih, Nah, itu salah satu bukti misalkan Banjarmasin zaman dahulu tuh kan Pasar Terapung Kuin itu salah satu, ya kan sebelum, mungkin sebelum pasar terapungnya Lok Baintan kan Kuin dahulu. Kuin dulu, Karena kan itu bukti artefak tentang pasar awal di Kampung Banjar kan. Peninggalan sejarahnya, Banjar sejarahnya, ya. Nah, itu Pasar terapung itu ya salah satu bukti bahwa memang zaman dahulu tuh perdagangan memang di situ rami banar. Lawan jua jar urang bahari tuh lah, urang Banjar nih bila bedagang, Ka Arif lah, buhan sidin tuh alat tukarnya tuh sama-sama barang atau yang biasa kita kenal tuh sebagai barter gitu. Bujur lah, Kak? Zaman dahulu. Nggih, ya. Zaman dahulu ya banyak barter lah. Nggih. Tapi kan setelah orang mengenal duit, nah, ya menggunakan uang, nah, ada nilai uang pada di situ. Paling bahari ya barter. Misalkan saikung membawa pisang, saikung membawa limau, atau misalkan yang beisi pisang ini kada ada beisi baras, nggih, nah, aku udah batukar lawan baras. Nggih. Atau misalkan karena kadada baisi lauk, batukar lawan lauk, misalkan kan memang bahari zaman-zaman dulu. Tapi untuk mengenal duit sejak, kalau nggak salah sejak Negara Daha itu sudah ada. Oh, udah ada ini. Karena kan memang wilayah kita ini kan wilayah pasar loh, wilayah pasar. Bahkan bukti orang Banjar itu sebagai pedagang ke mana-mana juga banyak. Orang penyebaran orang Banjar itu kada hanya di Banjar. Orang Banjar, kan sejauh ini kan kita memahami orang Banjar itu kan wilayah aslinya itu kan wilayah Kalimantan Selatan. Nggih, lah. Kalsel. Kalsel. Tapi yang menyebar juga orang Banjar itu ada di Jawa. Nggih. Di Riau, nah, ya. Di Jawa ada, di Tembilahan ada, di Malaysia sana ada, di Singapura sana ada, di Makassar sana ada juga banyak, di Sulawesi juga banyak orang Banjar. Oh, inggih. Nah, jadi ulun tertarik tadi pian ada menyambat di zaman bahari itu orang-orang yang berjualan ini kada orang Banjar haja, ada nang orang Sulawesi, ada nang orang Arab, orang nang macam-macam dari berbagai budaya nang kaya itu. Nah, habis itu pian ada menyambat jua tadi Banjar itu ada nang Banjar Hulu, ada nang Banjar Kuala. Bahari itu kan gasan bajujual kada mungkin hitungannya kita kada bapandiran. Nah, kira-kira untuk penggunaan bahasanya tuh kaya apa? Apakah ada perbedaan atau kaya apa? Lawan kita kan dikenal lah orang Banjar nih ada bahasa Pahuluan, bahasa Kuala, bahkan kaya bahasa orang rantau, bahasa orang hulu tuh beda. Pakai imbuhan tahtih-tahtih. Nah, kalau secara kene orang Banjar itu kan dibagi lah, kalau secara geografis lah, secara lokasi dibagi tiga. Nggih. Ada ngarannya Banjar Pahuluan, ada ngarannya Banjar Batang Banyu, ada ngarannya Banjar Kuala. Orang Pahuluan itu berada di wilayah kaki-kaki Gunung Meratus. Jadi inti masyarakatnya itu jar bahari itu adalah orang bukit atau orang Meratus itu inti masyarakat orang Pahuluan. Habis itu ada orang Banjar wilayah Batang Banyu. Wilayah Batang Banyu itu di wilayah aliran sungai. Aliran sungai itu terutama bahari itu Sungai Nagara, Sungai Tabalong. Ya, itu kan wilayah situ tuh. Nah, itu inti masyarakatnya orang Manyan. Habis itu ada wilayah Kuala. Wilayah Kuala itu yang ada di wilayah Banjarmasin. Nah, itu inti masyarakatnya Dayak Ngaju. Nah, dalam wilayah situ lalu ada yang dikenal orang jua, orang Banjar itu kan terkenalnya secara linguistik, secara bahasa itu ada Banjar Hulu sama Banjar Kuala. Kuala, inggih. Lah, nah, salah satu ciri orang Banjar Hulu lah, orang Banjar Hulu itu sebujurnya inya kada ada bisi huruf vokal e lawan o. Nggih. Huruf vokal itu tiga aja. Nggih. A, I, U. Oke, bujur, bujur. Nah, itu orang hulu sebujurnya. Hulu, inggih. Karena ini memang termasuk orang yang lebih tua loh daripada orang Kuala. Misalkan orang Kuala ini kan sudahnya banyak percampuran jua. Makanya tadi orang karena dia apa wilayah pasar dagang, banyak orang. Misalkan kayak di Banjarmasin contohnya ada kampung-kampung Bugis, jalan kampung Bugis, kampung Cina, jalan Arab lah. Itu kan menandakan bahwa banyak masyarakat tadi yang perdagangan. Nah, secara linguistik lalu kemudian juga berubah bercampur-campur. Misalkan orang Hulu Sungai itu soto itu sutu misalnya lah. Sutu. Botol, butul. Tahu ini kan hintalu lah. Lawan juga ada ciri khas biasanya apalagi orang-orang Amuntai. Ada tambahan huruf H. Nggih. Kan kalau misalkan kita orang sini Amuntai, sana Hamuntai. Oh, awalnya. Intalu, intalu, hintalu. Ayam, hayam. Ayam, hayam. Udang, hundang. Nah, itu ciri-ciri khas orang Hulu Sungai. Lalu juga beberapa daerah ada yang imbuhan teh tadi, ada kasia, misalnya itu yang ada, nah, itu belai-belai itu khas-khas Hulu Sungai. Banyak keberagaman, banyak banar sebenarnya di wilayah Banjar nih yang ya khas-khas banar lah dan menarik sebujurnya, banyak sekali menarik. Berarti untuk yang anu nih, itu sejarahnya itu tadi lawan penggunaan bahasanya pang kalau pas lagi orang berdagang tuh banyaknya tuh bahasa Pahuluan kah bahasa Kuala kalau bahari tuh? Tergantung wilayahnya loh. Oh, inggih, inggih, inggih. Karena kan orang-orang badagang bahari itu, misalkan di wilayah Kuala Banjarmasin, ya kemungkinan bahasa menyesuaikan lawan bahasa di sana, di wilayah Banjarmasin. Namun yang menarik sebujurnya bahasa Banjar inilah bukti bahwa orang Banjar itu orang dagang. Bahasa Banjar ini kan dipakai di Kalimantan. Inggih. Inggih, inggih. Misalkan kita ke Kaltim, ke Kalteng, itu kan bahasa Banjar itu menjadi bahasa perantara. Bujur, inggih. Bahasa perantara karena kayak gini, misalkan orang Dayak, orang Dayak itu setiap komunitas tuh buhannya itu beisi bahasa masing-masing. Jadi misalkan ya beparakan aja kadang-kadang belain bahasanya. Dan kemudian datang orang Banjar, orang Banjar sebagai orang pasar, inya bedagang. Lalu bedagang, lalu akhirnya mau kada mau bahasa perantara itu pakai bahasa Banjar. Oh. Jadi bahasa Banjar ini sebenarnya bahasa pemersatu jua. Inggih, inggih. Pemersatu yang orang Dayak A, Dayak B yang kada bisa, kada saling paham lah. Inggih, inggih. Nah, akhirnya pakai bahasa Banjar sebagai bahasa pasar. Di Kaltim, di Kalteng itu kan orang Dayak tuh banyak yang paham tentang bahasa Banjar karena inya bahasa pasar. Nah, itu bukti orang Banjar tuh orang dagang. Oh, itu jua mungkin jadi salah satu alasan kenapa Banjar ini banyak banar versinya. Ada Banjar ini versi orang Banjar tapi versi Kalteng kan beda kan logatnya, ada jua banyak. Muncul kayak itu. Beda logatnya biasanya. Iya. Gitu. Tapi sama bahasa Banjar gitu Bahasa, lah. Itu kalinya sejarah bahasa Banjar lah. Tapi zaman wahini kah kira-kira bahasa Banjar yang masih Banjar banar tuh masih rami lah orang memakai kah? Banyak aja di kampung-kampung lo sebujurnya itu bahasa yang bahasa bahari. Inggih, inggih. Nah, kadang aku seorang kan bisa kada tapi paham jua bahasa-bahasa Banjar yang lawas tuh lo karena kan ya bahasanya ngalih. Kadang-kadang ngalih tuh nah. Kadang-kadang atau talinga seorang ini kada familiar lagi mendengar kata itu. Kada rajin dah. Kada rajin ya lo. Nah, makanya terkena datang ke kampung tuh berpikir jua, ah, apa ini misalkan dompet. Nah, dompet apa bahasa Banjarnya? Ipuk. Ipuk. Ipuk, ipuk, ya. Ada ipuk, ada jua ada apa salipi lah. Inggih, inggih. Nah, ada jua lah. Nah, itu kan bahasa-bahasa yang bahari banar yang Inggih, inggih, inggih. Yang kita kadang-kadang lawas kada mendengar. Apalagi misalkan bahasa orangnya orang Kuala lawan orang Pahuluan belain jua. Lain jua, inggih. Orang Pahuluan nyambat, kalau di sini nyambat apa, buras. Inggih. Buras lah. Inggih. Nah, Pahuluan nyambatnya lapat. Iya, lapat. Nah, belain pulang. Inggih, inggih. Nah, ada kosakata-kosakata yang jua yang belainan. Nah, itu. Tapi itu menjadi ciri khas yang menarik sebenarnya bahwa oh ternyata budaya Banjar itu kaya banar lo, kaya banar. Wah, termasuk tuh tadi dapur padu ya. Iya, gitu dapur lah. Padu, iya, banyak. Lawan jua lah Banjar tuh yang menarik tuh sebujurnya kita mengenal orang Banjar tuh sebagai orang sungai. Nggih. Orang Banjar itu inya diam di wilayah aliran sungai, wilayah aliran sungai. Makanya tadi disebut ada Banjar Pahuluan, Banjar Kuala. Orang Banjar itu diamnya di wilayah aliran sungai, misalkan Sungai Tabalong. Sungai Tabalong, tambusnya ke Sungai Nagara lah. Habis itu Sungai Balangan, habis itu Sungai Labuhan Amas, Sungai Amandit, Sungai Tapin, Sungai Batang Alai, wilayah Sungai Martapura. Martapura itu kan hulunya Riam Kanan, Riam Kiwa. Nah, itu kan wilayah tinggalnya orang Banjar, orang sungai. Makanya bukti bahwa orang Banjar itu orang sungai, misalkan buhannya punya teknologi maulah perahu, maulah jukung lo. Nah, ada jukung khas Banjar tuh banyak banar. Habis itu pertaniannya tuh pertanian lahan basah, orang bahuma rawa pakai handil. Nah, itu pertanian khas-khas orang Banjar. Jarang sekali orang Banjar tuh yang manugal. Kalau manugal itu kan berladang tuh di gunung lo. Di gunung itu kan orang-orang Meratus di wilayah gunung. Tapi orang Banjar tuh yang bahuma, bahuma yang manaradak lah, banyak yang musim-musimnya pun musimnya mengenal musim tadah hujan, kalender-kalendernya berkaitan sama kalender pasang surut, banyu, mengenal itu. Orang sungai, itu sungai ciri khas sekali orang Banjar. Makanya apalagi Banjarmasin kalah, kota seribu sungai tadi. Iya. Sudah pasti orang sungai. Iya, orang jadinya. Sungai. Orang Banjar kada bisa bakunyung. Nah, Nah, itu masalah lo ini. Iya. Iya, iya, iya. Mengaku orang sungai tapi kada bisa bakunyung. Iya. Karena memang banyak perubahan lah. Banyak perubahan misalkan karena mungkin kuitannya melarang anaknya bakunyung di sungai. Nggih. Karena sungai dianggap ruang yang berbahaya wahini. Atau sungainya yang kada ada lagi. Nah, sungai yang kada ada lagi, akhirnya orang kada bisa bakunyung, kada bisa berinteraksi lawan sungai. Sungainya dangkal, tatutup, hilang. Nah, itu menjadi masalah. Ya, tiba-tiba kena banjir, ya lah. Nah, itu menjadi masalah jua sebujurnya. Bahkan kan kita jua masih ada melihat, kawa melihat lah ibaratnya peninggalan sejarah berupa pasar terapung Lydia lah, kalah di Banjarmasin, di Lok Baintan jua lah. Iya. Nah, kira-kira menurut Kak Arif nih untuk budaya yang satu ini, budaya dagang di sungai pasar terapung ke depannya supaya tetap lestari kayak apa tuh, Kak? Kalau misalkan budaya, namanya kebudayaan itu kan kita kada bisa memaksanya berubah lo. Kita kada pernah bisa memaksa dia tetap statis. Kebudayaan itu kan dinamisnya bisa aja berubah. Tapi bagaimana melestarikan, misalkan kita selalu mensupport lah, mengapresiasi, atau misalnya kita berkunjung ke sana itu bagian dari apresiasi, atau kita mempelajari wilayah-wilayah itu dan misalkan ya mengenalkan lah paling kada bahwa pasar terapung itu merupakan destinasi yang sangat penting. Itu ciri khas dari pasar awal orang Banjar itu kan pasar yang ada di atas air gitu. Ibaratnya kita datang pun jua melestariakan lah, apalagi orang Banjar ya kalau harus tahu, harus suah ke sana jua. Mempromosiakan nih supaya tetap lestari. Ya, diposting lah ya. Iya, diposting. Bujur, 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 bujur. Tapi Kak, kalau misalnya buhan nang anum nih handak belajar sejarah-sejarah orang Banjar, kira-kira di mana aja kawa mengakses Kak di Banjarmasin nih, Kak? Kalau handak belajar sejarah Banjar, saya itu selalu, saya itu kan dosen ya. Nggih. Saya tuh sering ngajak mahasiswa itu main ke museum. Itu penting. Belajar tentang Banjar itu kan kada hanya lewat teks buku. Kalau misalkan, kalau teks buku itu cari buku-buku yang kalau mau mengawali itu misalkan orang Banjar dan kebudayaannya. Nggih. Buku misalkan sejarah Banjar. Itu buku yang bisa kita mengawali memahami lah, memahami pemahaman awal tentang bagaimana orang Banjar. Tapi yang penting itu secara pengalaman, pengalaman itu kita misalkan belajar di museum, datang ke museum ngelihat, kita bisa belajar sejarah, bisa ngelihat bentuknya. Museum itu kan kayak Banjarmasin yang besar ini di-press jadi satu tempat kecil lah. Nah itu. Tapi bisa juga kita bejalanan ke kampung-kampung tuh nah. Bejalanan ke kampung-kampung, baca-baca buku, ngeliat-ngeliat YouTube, banyak aja wahini tuh yang anak muda yang bikin apa? Bikin video-video, channel-channel tentang kebudayaan tuh banyak, banyak banar. Jadi wahini dasar bujur banyak cara kita untuk belajar tentang orang Banjar ya, Lydia. Iya. Bahkan jua Kak Arif ini jua habarnya salah satu pendiri kampung buku di Banjarmasin kan. Iya. Nah, di sana jua ada kah buku-buku Banjar, Kak? Ada buku-buku tentang Banjar, tentang sejarah, tentang kebudayaan itu ada. Bahkan kita dulu rancak mendiskusikan tentang Banjar, tentang kebudayaan Banjar. Karena kan kebudayaan ini salah satu aset yang sangat besar lah. Kalau makanya biasanya kalau kita mengenalkan wilayah ke luar negeri itu ya yang dikenalkan itu pasti tentang kebudayaannya. Bujur, inggih. Keunikannya. Apalagi lah, misalkan orang mengenalkan tentang kemodernan, ya, di luar negeri itu sudah modern lebih daripada kita. Udah badahulu. Biasanya pasti yang dikenalkan dengan orang luar itu pasti kebudayaan. Makanya itu paling, kita itu sangat penting mengapresiasi kebudayaan dan bagaimana membuat kebudayaan kita tuh semakin terkenal. Wah, masya Allah, banar. Bisa ke museum, bisa belajar, ya bisa juga kampung buku ya. Nah, ini Kak, wahini sebelum kita mengakhiri bacuuran kita nih tentang urang Banjar, adalah mungkin pian kayak harapan atau mungkin closing statement nih gasan disampaiakan ke bubuhan kula-kula yang menonton kita di Habar Banua nih. Nah, gasan kulaan di mana pun, yang mana ya kita nih sebagai orang Banjar lo, setidaknya kita nih mengapresiasi tentang kebudayaan kita. Mengapresiasi itu banyak hal, mungkin dari mempelajarinya, mengenalkannya, supaya orang itu lebih mengenal tentang kebudayaan kita dan kita tidak hilang dari akar kebudayaan kita. Walaupun kita ini pikirannya sudah global, tapi harus berpijak pada lokalitas lah. Kalau berpikir global tapi bertindak, pijakannya tetap lokal. Itu yang penting bahwa kebudayaan kita ini juga aset yang berharga bagi kita semuaan. Nah, jadi gasan nang anum-anum jangan lupa ya lestariakan tarus. Pokoknya budaya Banjar, apalagi kita orang Banjar harus bangga untuk budaya Banjar. Bujur banar, misalnya jua koler nih handak bajajanan apa-apa, tonton aja Habar Banua. Bujur banar. Banar kena di sini nah, kita punya narasumber-narasumber. Bahasa Banjar pulang ya lah. Inggih, bahasa Banjar ha pulang kula-kulaan. Nah, kula-kula berataan, kita nih banyak pang handak kita pandirakan. Banyak padahal. Tapi karena ada awal, ada akhir kaya itu nah. Jadi minta rela minta ridho ai. Kita handak izin pamit undur diri, tapi sebelumnya terima kasih banyak Kak. Makasih banyak Kak Arif. Habar Banua, minta rela, minta ridho. Sudah bacuur sama-sama di sini ya. Bujur banar. Nah, kula-kula berataan, kita sudah sampai di penghujung acara kita. Kaya yang tadi ulun sambat, kita minta rela, minta ridho, minta salah-salah sambat kaya itu lah. Iya, bujur banar. Akhirnya ulun Lani pamit. Ulun jua Lydia pamit undur diri. Ya. Nah, jangan kada ingat saksiakan tarus Habar Banua. Jangan supan Babahasa Banjar.